Кырмыскалы районында яшәүче Венер Нәбиулла улы һәм Миләүшә Рафиқ кызы Гали Әхмәтовтарны балалары 34 ел бергә тату гомер кисерүләре менән котлай һәм иң изге теләкләрен юллай. Безнең кадерләребез ике ул Вилнур һәм Илнурга гомер бүләк итә, матур тәрбия бирә. Хәзер инде үҙебез башлы күҙле гаиләле булһак та, без һаман һеҙгә мохтажбыз. Һеҙҙең кәңәштәрегеҙ беҙҙең юлыбыҙҙы яҡтыртып барыусы маяк. Хөрмәтле атай, әсәй, һеҙҙе ысын күңелдән матур байрамығыҙ һәм яҡынлашып килгән яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ, сәләмәтлек, башлаған эштәрегеҙҙә һәм яулаған үрҙәрегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Һәр ваҡыт шулай алсаҡ йөҙлө, шат күңелле булығыҙ. Беҙ һеҙҙе бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ, ти балаларығыҙ. Ҡотлау хатына улар видеола өҫтәй. Кадерле нәнәй и тәтәй, я наявным сезнем. Поздравляю вас с Новым годом. Желаю крепкого здоровья, счастья. Я вас очень-очень люблю. Целую. Я очень люблю Нанайку и Картайку. Они всегда подскажут и помогут. Нанайка готовит очень вкусные балиши, учпычмаги и супы. А Картайка умеет играть на кугаре и кубызе. Еще знает много о диких животных, потому что он опытный охотник. Я очень люблю проводить с ними время. Я ел белен сезне, нанай и Картай. Хөрмәтле Венер Нәбиулла улы һәм Миләүшә Рафиқ ҡыҙы Гали Әхмәтовтар, ғәзиздәрегеҙ ерҙә һайлаған. Ихлас ҡабул итегеҙ. Ақты ташы, атты ярғам марғыздары, шулдыр инде ятты ташы ярғыздары. Ақты біздің қар үстінде қалған еді, атты илап икәу бірге қалған еді. Ин ғүмір ағаштарым, ин минең ағаштарым. Шатлык инең, юғалтып табыштарым, ин минең ағаштарым. Бына тағы ергә ҡарҙар яуа, бөтөн нәмә туңған төҫлө ҡар аҫтында. Ҡарҙар яуа, көндәр яуа, айҙар яуа. Һине күрәм айҙар, йылдар ҡарашында. Ин ғүмер ағаштарым, һин минең ағаштарым, һин минең шатлык инең, юғалтып табыштарым, һин минең ағаштарым. Ҡайғы, хәсрәт төшһә, баштарығыҙға төшә күрмәһен. Саҡырығыҙ мине, килеп етермен. Күңелегеҙҙәге әрнү хәсрәттәрҙе үҙем менән алып китермен.
yaşları